Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Zoo siab ntau hnub no peb txhua leej txhua tus kuj tseem muaj caij muaj nyoog tig rov qab los mus sib koom ua ke mloog kev lom zem ntawm no. Hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj ntawm no yuav tham txog tus dab plab hnyuv, lossis peb ib txhia peb kuj paub los ntawm tej movie Thaib lawv hu ua tus dab kav xwm, thiab peb ib txhia laus lawv kuj paub hu hais tias yog tus dab tu taub hau no. Mas ua ntej ntawd ces peb twb tau hnov kuv tham ib ob zaj dhau los lawm hais txog tus dab plab hnyuv no, tab sis mas tsuas yog tham txog lwm haiv neeg xwb. Tiam sis zaj uas kuv yuav muab coj los tham rau peb mloog ua ke ntawm no ces kuj yog raug rau peb ib tug kwv tij Hmoob nyob rau sab Thaib teb ntawd. Raws li tus qhia tuaj mas nws kuj tau qhia hais tias thaum nom tswv Thaib yuav muab lub yeej thoj nam Vib Nais kaw tseg, ces txawm muaj ib tug kwv tij Hmoob lub npe hu ua Yawg Vas no. Yawg Vas mas nws niam thiab nws txiv nkawd kuj tsuas yug tau nws tib leeg tub xwb. Thaum lub sij hawm ntawd kiag kav hais tias Yawg Vas yuav muaj hnub nyoog li ntawm 20 xyoo, thiab nws twb yuav poj niam nkawd twb muaj ib tug me nyuam li ib lub xyoos lawm. Tab sis thaum ntawd ces Yawg Vas niam thiab txiv nkawd ho haus yeeb, nkawd tsis kam nrog cov kwv tij ua npe xam phaj tuaj mus txawv teb chaws. Ces Yawg Vas lawv tsev neeg thiaj li tau mus thov tus nais npab tus tswv zos ntawd es kom nws pub ib qho av rau lawv ua vaj ua tsev nyob no. Ces tus tswv zos thiaj li pub tau ib qho av rau Yawg Vas lawv tsev neeg, lawv thiaj li mus ua tau ib lub tsev nyob rov rau puag nram qab zog. Thaum Yawg Vas lawv mus nyob nyob rau hauv lub zos Npam Kauv no tau tsis ntev, ces Yawg Vas txawm mus cog phooj ywg tau ib tug yawg Thaib daum. Ntxim li tus Thaib no nws kuj yuav tsis yog neeg Thaib 100 percent thiab. Thaum Yawg Vas twb mus cog phooj ywg zoo nrog rau tus yawg Thaib daum no lawm, ces Yawg Vas mam li mus nrog nws tham tham mam li nug nws. Yawg Vas thiaj li mam paub hais tias tus yawg Thaib daum no, nws kuj yog txawj ib co khawv koob txawv txawv uas yog tib co khawv koob dab nkaus xwb. Ces Yawg Vas thiaj li mam nug tus yawg Thaib daum no hais tias, ua li koj puas txawj tej yam khawv koob uas yuav siv mus nrhiav noj nrhiav haus thiab? Vim hais tias kuv kuj yog neeg tshiab thiab kuv nyuam qhuav khiav los mus nyob rau nej sab teb chaws no tau tsis ntev xwb, mas ntxim li txoj kev nrhiav noj nrhiav haus yuav nyuaj rau kuv heev. Yog hais tias koj ho txawj rau seem kev nrhiav noj nrhiav haus twg no los thov koj ho qhia ib ob zaj pub rau kuv thiab puas tau? Thaum no tus yawg Thaib daum thiaj li teb rau Yawg Vas hais tias, o, yog hais txog kev nrhiav noj nrhiav haus xwb mas kuv kuj muaj ib ob zaj zoo zoo thiab, kuv mam li qhia pub rau koj. Seb koj ho yuav npaj tuaj kawm thaum twg ces tuaj na, kuv yeej nyob hauv tsev ntau xwb os. Thaum nkawd sib tham li no tag tau li ib nyuag hnub tom qab xwb, ces Yawg Vas txawm tua kiag ib tug qaib vom siav siav, nws nqa kiag peb tug tswm ciab nrog rau peb lub paj dawb, ces nws txawm rov qab tuaj mus cuag nws tus phooj ywg Thaib daum no, uas yog nws yuav tuaj mus kawm khawv koob ntawm tus phooj ywg Thaib daum no. Ces nws twb mus kawm tau muaj li plaub tsib zaug lawm. Tab sis thaum tus yawg Thaib daum no qhia khawv koob rau Yawg Vas kawm, ces zoo nkaus li Yawg Vas pheej tsis muaj cim xeeb zoo, nws pheej kawm tsis tau nco tsis tau, thiab nws pheej hais tsis meej li. Ces tus yawg Thaib daum no thiaj li hais rau Yawg Vas hais tias, o, kuv saib mas ntxim li koj yuav kawm khawv koob nyuaj heev sub na. Cia kuv mus ua ib qho dej tshuaj coj los rau koj haus tag tso, tej zaum koj yuav kawm tau kuv cov khawv koob yooj yim heev lawm. Thaum no Yawg Vas thiaj li teb hais tias, ua li los ua li, seb koj ho pab tau li cas ces kuv yeej xav txawj lawm, kuv yeej txaus siab tag nrho li. Thaum no tus yawg Thaib daum thiaj li nkag kiag mus rau hauv nws lub txaj li ob peb nyuag nas this xwb ces nws txawm tawm plaws rov qab los. Ces nws txawm nqa tau ib lub me nyuam khob ntim luaj nkaus li cov khob uas peb Hmoob haus cawv. Ces nws txawm nqa coj los mus cev rau Yawg Vas thiab hais rau Yawg Vas hais tias, koj haus kuv cov dej tshuaj no tag mas kuv yuav rov qab qhia koj kawm dua ib lwm ntxiv. Mas kuv tsuas qhia zaum no lawm xwb, koj mus txog tsev no ces hmo no koj yeej meem mus xyaum ib hmos, tag kis xwb ces koj yeej yuav nco tau zoo heev, thiab koj yeej yuav txawj siv kuv cov khawv koob zoo heev lawm. Thaum tus yawg Thaib daum hais li no tag, ces Yawg Vas thiaj li txais nkaus lub khob tshuaj ntawd coj mus tsa hlo, muab haus tag nrho. Thaum Yawg Vas tsa hlo haus kiag khob tshuaj ntawd, ua cas nws txawm hnov zoo nkaus li muaj ib qho dab tsi lub qawv puag tom nws lub qa no. Ces txawm maj mam nti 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 maj mam poob maj mam poob zoo nkaus li ib tug cua nab poob mus rau hauv nws lub plab lawm. Hnub ntawd Yawg Vas rov qab kawm khawv koob ib lwm tag, ces nws thiaj li rov qab los tsev lawm. Thaum Yawg Vas rov qab los mus txog tsev ces nws txawm mloog mloog nws tus kheej no, ua cas zoo nkaus li pheej muaj ib qho dab tsi nti nti hauv nws lub ncauj plab tuaj tas li. Ces hmo ntawd thaum Yawg Vas lawv tsev neeg twb pw tag lawm, Yawg Vas thiaj li los mus taws tswm ciab paj ntoo. Nws los mus xyaum nws zaj khawv koob ntawd ib hmos nkaus. Zoo nkaus li zaum no Yawg Vas kuj xyaum tau nws zaj khawv koob ntawd zoo tshaj qub lawm tiag. Ces txij li thaum ntawd los Yawg Vas thiaj li tsis tau mus kawm tsis tau mus cuag tus yawg Thaib daum no ntxiv lawm. Ces ua cas Yawg Vas nyuam qhuav nyob nyob tau muaj li kaum tawm hnub tom qab ntawd, hmo ntawd kuj yog ib hmo xiab 15 uas yog lub hli tab tom nra nra heev thiab ntag. Thaum lub ntuj pib tsaus zus ces Yawg Vas txawm cia li pib ua lub siab kub zus. Lig zuj zus ces nws txawm pib cem nws tej poj niam me nyuam thiab ua heev zuj zus. Ces nws txawm cia li ua ib tug neeg siab luv luv cuag li leej twg pheej ua tub qaug nws tas li, ua tsis haum nws lub siab hlo li. Tab sis qhov tseeb tiag ces twb yog Yawg Vas tau mus haus tus yawg Thaib daum cov dej tshuaj dej khawv koob dab tag lawm. Ces hmo ntawd ho yog ib hmos xiab 15 uas lub hli tab tom nra nra, tab tom txog kiag lub sij hawm uas nws yuav tsum tau tawm mus nrhiav noj nrhiav haus raws li nws tau thov lawm ntag. Txhua txhua hmo ces yawg Vam tus poj niam yeej pw tuaj rau sab tom rooj txag no, es tsam tag kis nws yuav sawv mus ua tshais nws thiaj li tsis tau hla yawg Vam. Ces yawg Vam yuav tsum pw rau sab tim phab ntsa xwb, ho nkawd tus me nyuam ces nws kuj pw rau hauv nruab nrab. Tab sis hmo ntawd yawg Vam txawm hais rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam, hmo no koj pw tuaj rau sab tim phab ntsa, es me tub pw hauv nruab nrab, kuv yuav pw tom rooj txag no na. Thaum yawg Vam hais li no tag ces lawv tsev neeg txawm nce saum txaj lawv mus pw zom zaws. Ces hmo ntawd yawg Vam lawv tsev neeg txawm pw pw txog ntua yav ib tag hmo ntawd xwb, ua cas txawm hnov yawg Vam nti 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 ua ub iam ub iam nti ua nruj nriaj nruj nriaj, thiab nws pheej tig tig mus mus los los zoo li nws pheej tsis zoo pw li. Thaum no zoo li yawg Vam tus poj niam twb hnov luj loog luj loog luj loog, ces yawg Vam txawm sawv tsees, hnov lub txaj nrov nrov qib qej qib qej qib qej no, ces yawg Vam txawm nqis plhuav saum txaj mus lawm. Ua rau yawg Vam tus poj niam hnov dheev, ces nws txawm xav zoj hais tias, Ua, ua cas yawg Vam yuav nti heev ua luaj ne, es nws ho sawv mus dab tsi lawm thiab? Ntshe tsis lam yog nws tuav maum theeb sawv mus dab tsi pob, ua cas nws ho tsis kab teeb li thiab ne? Thaum no yawg Vam tus poj niam thiaj li ncav mus xuas zog pem hauv ncoo no, ua ciav nkawd lub teeb tsom los kuj tseem nyob pem hauv ncoo thiab. Ces nws txawm muab kiag lub teeb coj los mus tib kab rau yawg Vam no, ua cas twb tsis pom yawg Vam pw sab tom rooj txag lawm. Yawg Vam tus poj niam thiaj li sawv tsees saum txaj los, nws yawm kiag daim ntaub vij tsam, ces nws thiaj li mam tib laim teeb mus nrhiav yawg Vam no. Ua cas ho pom yawg Vam pw tib tug niag xyab lua hauv av, nws ua tib tug niag hlev kaum nyas, ua ob lub niag qhov muag dawb lias tav toj zas dov luj lam, ho xam xam rau ub rau no. Pom nws ob tug kaus hniav dev ces twb tshwm ob tug dawb paug ntev nkaus li ib vog tes no lawm. Ho nws ob txhais tes ces tseem tab tom los mus tig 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 ntswj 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 tas zog ntawm nws lub caj pas no, uas yog nws tab tom yuav rho nws lub caj dab no kom plam, kom nws thiaj li yuav puv tau nws kaj niag plab hnyuv hauv nws nruab nrog cev no, es nws yuav ya tawm mus nrhiav noj ntag. Thaum no ces yawg Vam tus poj niam cia li yoo tag, nws cia li sawv ntawm ib cag ntawd saib saib nws yuav qw los tsis zoo qw. Nws ho yuav mus diaj mus tsa yawg Vam no, los zoo nkaus li yawg Vam cia li ua tib tug niag txawv txawv lawm es xyov tseem yuav ua li cas. Ces nws txawm cia li sawv ntawm ib cag ntawd saib saib mus saib yawg Vam yuav ua li cas lawm xwb. Ua cas tib pliag ntawd ces yawg Vam lub caj dab txawm cia li tu nrho, pom nws tib rub zog nws kaj niag plab hnyuv hauv tawm plaws los mus rau pem lub caj dab no. Ces yawg Vam txawm pus kiag nws kaj niag plab hnyuv ntawd, nws cia li ya mus rau saum lub qhov muag tsev ces cia li dhau plaws mus rau sab nraud lawm. Thaum no ua rau yawg Vam tus poj niam ces ib ce twb tuag tag. Nws saib saib yawg Vam lub niag cev uas tsis muaj taub hau, ces tseem pw tib tug niag zoo li cas ntawd. Thaum no ces yawg Vam tus poj niam cia li nyob tib tug tshee tshee ho cia li ruam tag. Nws mam li xav mam li ntshai hais tias ua cas ib sim neej laus li no es yeej tsis tau pom dua, yeej tsis tau hnov tej laus tham dua li, tsuas yog hnov tej laus tham txog dab poj ntxoog dab tsov nkaus nkaus.